Take time baba. Yonye wechando wichandite yani wichandite abana tenga bona abana bana kiwa chokoba bono ngakimu wite chikondo guchia ayonye negasi yani ugo save abana abamanya kwabekero babere bana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kwa basomiri bonse bikwa bakoli university nonye no yomo tayogo konye nonye no yomo bamanya gwaka bonse bi baka marumi babaragira tigwe jana mono kararagira kubate kandu gakega dakara kendigeka ragira kwanza chingondi cho gasirite mono osibete no nga hano rende akabono ko jakora omuntu asa no ni sano no bwato no ne chiri buikomi oyirizerete omuntu akusa no ni sano baba yan iga kakiga iga yan timbo ati binanya kora no agi baba horroba nyasa na bwate njira agakora ibintu byaye horroba kora yaramanya bwata namo nabamino erwe amono mokyo tigane ibintu biri byamagega tigane ibintu biri byomusunde nene ibintu biri tore nima nyasa abaseni abachiri amono bya mokuna bange naende mokore muno mongino ya munye koroje takole tikolengana na muno kugania kwa ugwari okole muno umwetani so nainte karatomenyete sensei nabo igo so abaminta abamenyira yaramanya bakorera yaramaya omoerio gweteresa abibori bari baita batangani ekebengi agita asenze lakini bono gweteresa umusachi uyu kabire kurukwanga Yesu Kristo akanyara kobaga koboboraro naenda akanyara kobaga gutubwatania Yesu Nyasaye so kubono tugutwaro gosemeria ngabari bonse bagukwa omoerio manyara koba bakwegwekenie keya nende manyara koba bakwegwengeria kurengana muna bakori so go ninke point ya kabire batade twensi bimuna toregaiga tigatwanchire ebintu biri bibe mese tore bikwe egere ebintu bire bya none nyakekero yaku yabere siri igego kwa obo bibwa ruoro egere yamanya gosoka nobo machani ya mabuya yale ntalige salire ligia so gotugwanchire ebintu biri bibe imese tore bikwe binyare kwa biko ruoro nigo tuguchikoba nekienie kegia nigo tuguchikoba abantabaya nigo tuguchikoba amonobya nasobwe mabwaitu kira rituko tigatwanche. Every day we should die to sin, die to bad habits. Tunyara kwa tugwanchire bintu biri bikwese tole bigo kwese tole na batoko ba mnogo semeria aseli tukuri omoerio na tunyara kwa batoko ewa libagalire ligia gertoswe asobogima obotakwera ndenga tunyara kwa toko ewa libagalire ligia tunyara kwa batoko morra Yesu Kristo amona maisa ito ntutweka abanyene so igo tikatosemeri toirubotambe anchire bintu biri bintu biri byakubikira uro kurware ekebekagara igego gokora gwatioka ekebege gokora kwabare kurisi Nyasaye ekebege gokora kwanyara koba gokobo oyochira tambe mono kero ko soma sibanchiri ya Luka osome 16 musali 19 kero mwana olia akunyara koba gakogosa nekera kunyara kwa soba mariaye igakogenda tambi ikibena bogego tokora igo tokoenda tamba kuruiso monene agakaga bono very independent agakaga bono iteneneire akagenda akaliye mariaye akanyara koba gachinga akagenda sarare kuruiso monene so igo ekera tokora ive nabo turara tambe mono kuruiso monene lakini ekera rende togoncho ngige komokonyo mungwano nekera tanga lakini bono na achirega iga maigaga iga nchandigete maigaga iga nkuragira mo ne chingurwe maigaga iga muna ne tirobokon lakini ndasa kogende zitata motebi tata nago sire sole nenda nago siramo ne siguru ngabere onkore nimbo nono musombo ingigota kerokole dero mno gwachiriga iga nelinga nelimo amua nkinda akole igenteka nura akole no kwamua tenga gaki agese namenyire zoborogi mono dero namwire ege buturi yani uturu musigo yo boborogi ninkinda akole yani namenyire samarua amarua ndikire gaki negere irichinko mono gaki na chandikire mono gaki family yane yabiri bobo mono dero amua make a decision, a very strong decision. Egero change kuruiso bogima bokoro obogima bokoro ekebekerega ama mmekuja hapa ni hivi nataka niwafunze mambo mawili. Chama la kwanza ya kwamba ekero kwa mwili sio mabwao kora egendo egero kwa we have two things, we have vices and we have virtues. Vices and virtues, they are different things. Egetanga ni egero kwa vices igo chirega ekero kwa ngere goso jitawichimbe njia ambazo ni mbaya. Ukiamua kuanza kufuata njia mbaya huwa sinakufuruta sana
na ziko na uzito. Na tena sasa ukianza katika hii tabia mbaya, kurudi inakuwa ni ngumu, absolutely very difficult to stop it. Mundu asire kunywa marua agwanza ake tenga gake tiana aransango inga ngonchi kasini ni keli kuba keiko kasini ni keli kuba ono matego wazana wana kaka sini niga orangari ndi onga kaka ke aga sini ni aga gimundo na nyare ko ga gotin akego no chojicha teba bano karangi tirito ga kuri tirito bano tanga karambikira jitirito buibere ga ko bikuru jitirito ijine chinge jono koigwandikeni oswa jirita isato ga ko jirita isato ojire lita 5 oyiwa no bere kolera ya marwa bere kolera ya marwa so bano ta gotiga igo nabe kwanza igo pada apiti chikwanza ngora no nyine muntu getorure kuri ise nyangi yae agwanza ngora keigo yaga akeigo ekaracha kugundwa obe enyangi yasaligete obe emani etwitanite obe abana babachande kaiga ebintu byasalikire obe oburwire no bwachaiga so nabo faces nabo chirigo ebintu ebibe ekaro wansirita biyeye igiye gukoira natanga ase moro dioro chigo tebaiga ase moro dioroji ego tebanga lingana elikoibora ogokora lingana yani okorengera likwa go maiga a thought begets a word nekaro kwarengereire mono kwarengereire kurugaiga nere gochakoba omuntu no bakonyora omuntu arengerete tena omuntu gocha guikira none mani yagocha guikira nangu gwakare none ngumi orarengereire that iko kwara mupushiri mono yani iko kwara atemire naye iko nige ntarengerete paka gocha guikira sa gocha gwake ngumi usonyo omuntu okonyora mwitanire paka mwarwanire segi igende kora arengerete linga ga yansara nani gaiga agwaka igori yaya ige kwanza kureso bongo tenga karati gake akego kerengera lakini kibono wanchandiriga ngakibono wankoreriga ngakibono mangana yaberiga ngakibono yani kwanyaririga iga ngakibuge mabwan kongeire amanyo wanza igo bono gweterese birengera byeibora mangana mondo anza gukwana mangana kuresa mangana ajicha aba ebikorwa kwanyore ngumi eko bebikorwa yamanya kobe yapiti ndanga bono rende kinagwa kalimo nende goja okoroba yo nende ninje nkoirorire yabe yapiti yabere tabia omuntu oyo yabe character yabe character kare yabe character yabo bugima bwaye so nono muntu bamaru na boiga abanza agibikeigo bizini yabe samangana lakini akandangari kwanza lakini ka kwanza ntiana aragena mwabochere gaiga mwabochere nendo genda ntiana arana mwatabita ngingo mwatabita nendo uragenda yabe yapiti kare yabe yapiti yabe character yani yaba amenye ubona bugima bwaye atare itere mwabochere talibuya atare ikagaiga muyo nde mwachimima moino gaiga tali gukwana abangwa nambali bamenye kero gyo kagame nega yani amanye kwanza iga ta kwanza pi nyuma taranyo nonye no borogi no boligo borogi yani kwanza ngora lakini bono ekero kwa bere korera yo borogi yani igoboko be character imeso na umuntu no ene bibiri na obirego umuntu ekranyorire bibiri tali yawo bono obinyorire dio kamwatenga gaki bibiri ebi tigamgene ndusigwaro lakini namaite ngambiro orro namaite egegera go bigoika bia kwa chingurugete nenga gaki aya ndaro lioka nkobiririga ntigete pi lakini wetere su kwa mwatenga lero gaki muna wanchandire nono mungwano kunyomaru atenga lero esuri tukeli dialero na kugurire igeti tobe meta malebi aliga sama lebi male binalo isita tanga kagura marwa obeiri addict saka kagura maru nabwate unyure ukire mwabochere onyure kara nyurororo nyure nenda kamagora netirito ono no alingira netirito tanga era kini akia ya mozani yani lero ngokokora nde piti ngokotiga pi aye osiba bono siba gakaiga nendo beke gutia imi ogen nane ala tingo gotiga toroje nasre ngangende ngokorande ngakengo tigaliti nendo beka ego timi haya ogen risa bali ya omaite ko naga ndato gotinda na ndato gotinda ayo mwali lakini noroje lakini ayo we noroje gake yani ayati ngokotiga pi ege mai nenda machipe maru na bali boyo non tigira kin ya
nonye no mongino go no moti ochichesen ka kibono nisin na bali go so bono mongwana ekara go ikese tigarete nchogo jio malio waka tenga ya niri na deba waka ndiri munaka orarira niweja ngokoro yondo rujo so nabirigo igiego tek umuntu gochenje kuri segenteke kwetire se decision tenga lera aropi echuye nonye kuriga etirito munura lero na kugurire ekemaen nura yani nkomenyore gaiga tinkugukuna pi okwamwa nakimani yamweta tanga lero kakimwatata na chandikira paka chinguru echacha konchaya iga yanonye nguchukunoneri sabo lyabo egere nanchensange na baravuga na bambera iga it takes yani umuntu akwamwa tenga lero na amwire tegetentige lero na amwire tegetenche kuru second amwa no wajire ga lero amwa nyego tegete maine pi ngani guroroje mno tenga ni guroroje nyego tegete ikoro ke maine amwa lero kuikwamwa tenga gaki na chandira bantu gaiga na ara tuomire gaki nonye nago terno omaite nona no tagero gende litaye onu gaki urujise miake niri yago yokunye gutuomye bisieli bya bantu ne tikatura bora ni bijaiga nero rihani isinga kikabiri 21st century gaki nero rocho nyago yani omenye teziko gaki yani murabona gaga chitorogo ne chikunyali diragine bono maro gaki bono denga maguru hani maguru aya gaki wanjandire gaki maguru aya lakini maragoba ngai nago jabukira gaki maguru aya so lero muno gwachire gaiga tebana na matanga wacha asokolera sabina yo dioka lero that is Sabina Kurani. I'm talking to the family of Sabina. Lakini I'm talking also to you. Amwa. Make a very bold decision. Ochenje. Kurese bintu biribirebibe. Nakikerero asosoma weitu kwibanjira tanga ki. Omuntu kara onchulirie. Ankolere nje. Tata na musike. Baba tamweshimu. Omuntu kara nchubo gimabuaye na abusirie. No muntu karage chubugi mabwaye anyare ko bagago nkorera na anyare ko bagago banyora so it is true ogo sacrifice yadanga ki where there is a gain there must be a pain korocho muntu nyarwe mino gaiga ochenjiri nyomba yaye korocho muntu ga gurire gari korocho muntu gaiga bana baye ba kurumambia mugondo nonye no go isibye chizo ko chako isibye late kwanza no to nyordi no go isibye senkwaringi nguchandi kule sese nguchandi kule mono karata kitai mwage akimani yani anyway nonyo ko kimwa kwangire pi nonye kole munore tikatulike ganto gakega nachite gaiga ngakoraga kondo taratara nonyo kuche kwaraga nonye kuchisubukia gaiga kwarari ngakienze bukiete karatara no naba basani bakwara naki ngakibona abantu baroba gendrete tata intunga kituli stagnantiga ntuli kusuka asetole nesinge njotali because gesomo kiliko kinya omenya tata ngajibona kwanza ni ntara ni njembe kichange ichu bono ningigeka karatara tara my friend yano naga tuli gete tanga ki mani ya togenda no nyenkameli bakigaiga togenda na intu yani toko ndubu atibezaro ontimbo ero nduli kuchigwaka yaya ngento toko genda oro tugule sote yene ne matiaba ekero turali na kiabantu bano bago stondi gaiga ekero na intu tosome ekero toko chagocha ekero na intu tokole genduke tikakomenyo menyete tato menyete mona yani mumenyete mupimaine obogima mani ke goso kuchigaiga mongina kucha mo abana kuchigaiga abana ku hono nkie bono igaiga kwani igaiga ne chiali sababu chimenyete sinyom wasi obogima bobobya obogima bobo mongino yomenyire mongino yeruri I want to think that mona wachirega soma kurwa omanyita matanga taliye abantu baje okorosa likosoba na yokorosa kule moyo omanyita omuntu romiye no muyali na moja mobeka mangana na moja mobeke rumasi na moja mobeke mangana amange no chorusie ngazeti yawe ngana igakebe omuntu omuye no muye njirendete yura change eke maene omuntu kokuna abantu njirendete yura change kuresali omuntu omuye no muya yani obuya roso mase merengani ye 30 kogendera na kogendera tango mukungu muya dada mukungu muya yani na batanga naroli mani yana batanga gaki nararolira bakungu lakini aya gaki baba kwetereri gaki onye tanye ko tego iko baba gaki tema pi eke man tema pi gaki tema sokonya omenye yango tebiga neba ne mani gete yani nonye kere ngumupa nonye kere munere akike mane naba no mare nonye na chebe nakaka keri yani gakonyi bakakara eke mane puikate ate ngaro pi
umuntu njandite dagote dagote ikegeracha gote na bura basuje kwene na mono akomera jimani njira gana jatenga gaki egumanie yero na rentete gaki nyasaye yani nyasaye nkomanyare munago kolimire moyaye nangote ababali asa basaje bakomuna ngote abali no ni nichugumani gose muri kora kwana bose bana ko amamole so koramaya umuntu umuya no umuya kolimire moyago bya ero yeso kwera yesabi bono gaki tigamba buli roji bono nyetuli korosia matanga agukuri bye kwanya rosi botukoliria 400 ba 400 abangwana bali umaite tikango tega gaki kemaine bangwana bali umaite mbago je mugazuka egento bago je kuchambo tuko egere nende bakesagana so rosi ga mapema kitole bye tikonye kuicha nebintu biri bolimba balimba kujicha ekemaine bono roji ga nona basanya tuka no ni group ingia tuka no bangi na mno roji mna batenga bye nde ba prepare ile singi yo mongino bam in fact naone karo mongino ya rwali na bangi na no bali ba kunye gutara pamoja twali group ingia tena kunye twali group yani group yo 40 mangane go converte go manganuka na ndo manyete group eyo ya mangana egento gyo kete keteli tangane karo moja gweta na mane mani yao in fact yego go keep at pay sino no komenyaro bago kobra bali bako remani yao kere na mondo gumba ni onde gose kukwana gaiga tenga lero bono nali abalentiri babire gaiga baba menya gabo tenga bono teje tokorole bono ni chukoroba kwa gacha gabo araf bono korra tole bono na kyocha kujimenya akingo watengi bali baba orroba ubugi mobo no buya lakini bamenye buya Wasn't that a so there is nothing. I want to tell you later, there is nothing good like a comenya. Yani, Jikan Naso, Nekam. Rocha Vantavon, see, Dumavariga, Manyanga Monto, Momeneta Manere. Wokomanya, Manyanga ki, Emani Naso, Manite, Nyasa, you were quite Nyasaga, Munamara, or Colente, Munama Toboli. Okolente olentire ayinaye bundi bon nayo kumena ki litoboli muna libunigitega muna liabunigirite na kingo cha kolichomania egere asa yako legendo kiye because you was okera goja nabugate nabunigita azigiti kwa irwe azigite ubune kubole egere nayo kumena ki ndaza kwa nandiya kapisikani njomani gande tesimiti mbombe ko chigaiga asa nako legendo kiye nabone wakili ole bono morene ga nkibono na tigire to mu engineer katiko mu engineer ngacha kubitira kandi bono no musaje raisa mu engineer tukani mu engineer ki tukani mu engineer na roy wani emani yerasa kwaba mwabeira monere mwamenyire gaigabi amanye kolenta abana basungu buka abana bebiracho biko yani biko kana no gosoma mbiri goso biko ikaranza iga biko etu muno mwalimu munago kwa nagaiga biko like karamu yoka banyole 100 Joseph wana abumbo awe mani abumbo berara so learn to appreciate wherever you are. Learn to appreciate. Nonye kere, nonye kabunigete anyway. Kabunigete. Learn to appreciate nga kakiaro. Kini kile kwenye ukora armani, lakini abana baro chinjome. Chinjome abwe abune tiki na kwa ruwe credit. Asika kote ndike. Asika wenera. Kikunya denga ono lende ngakibona ayemani kiotali ngakibona abantu bandi bakwa gachagaiga alafu gaiga ngakibona menyete. Wana bukurwa sabana gaiga mbali cyo kwagaje gusona. So igo isaneka nakiriyo bwate bene gotonere nabogo sanera moinunga iga ayisa banjini bakale ochoga ndo ronyole tate nyamumba isaneka nakiriyo bwate saba sini abachulia monobia wherever you are and also sorry learn to add value uchisabantu learn to add value kirige ntoko kora learn comment value nyine saka kasika guli mente value sabantu data yani and also sorry nga yani mongino yere mama yani uyo mama manya nakabwade mama so natanga gaki yani oyere uyo mama manya bako yani umukama murako akuimuka buza igotu emani ya mutumira kawe umenye kuimuka kuruga paka ange town bozong oji okoligeria gateng because you bya bwao manya gaki na boro mongino mye eke maene bi akene nyatanya kolenda no ne yamuga manya gaki na boro mokongu bororo unchuridia kamumya because igo narito komenye bya komenyete bya nona bana bagwanjete komenyete bya no nyine nkubya bororo komenyete bya nona malemboro te minute ngaki karmo bwata mali nalimo takere momenye bya yaya mali mokoros together wano ndi ngendo te mola niki ngendo na gundo irinje niki
chibese tochibwatega nimuna tora ojira lakini ndutole west ebintu tobwate ebintu tobwatega ndol ko bitumeka bi bono bwato mugondo manene kuruga bakari rugura nene nyasa kwete bono kiura cyo mutenga gaki ngira kigwate mugete mugondo osimege tobegete chisiaga kuruga bakaruguru chisiaga nonye no bwoyo yani kinyambi ke ichiroro nga wakibona hani bone galiano akebantu barogeta azali mugondoria barogete ngwanya kolema no kolema ngai bano bikurwera biche kaki engombe no bwate chiombe kuzini chiombe 10 ogwakesa tanga chiombe je nambwate gaiga mtwale no ni sana chikole nto bwoyo ga mborosi buya mbobeke gaiga buome mbeke robanyasi bwane karona bekire lafu ngone tia kabeza ndagirete mbeke binyeni byane ngo chenje chinsi agechi kwanza chikweregeka nente gaiga netari inagwa riri kone kabuya ndiretegeka kenyanya no sitia kabeza kan akangorosia agafaida igoro na abe ko mubuko ne mani yane no nyotari kolenda kende na njina mwana amisini nero tare bogi maboko tegendukie bogi mabori hano nene kiri ne wanoja manya mwakimo komenya igakomenya mumenyete yani mupimaine asobogi manya ngakyo komenya menya bya asobogi ogero bogi na urorobe atugisibo mambori uchi korro baraisigo uroje mani iri kuchigaiga mungina ari kuchigai ngubono okonyo yon nende nago tena ki nyasaye okoire materials emani yakole this is a material manyanga kyuko tumeke material ye egerolente obya egerole agachi enka ana mani an non kale gaiga ono ntegeti ntumere bano chiri wisana endo serie tuki nonyine nyumba te nyumba egoto etuki otegetorosi tokora rosi nyumba leni egero moji kwagaje tuki yao kwani tuki nero tokoli torani akisaba ega gotomera 5000 yeji yanda gura mabati matebye narose tie tuki gana nyigingero biyega nyake kati eroka ne biya nende nyuko yetigaki adenge yene chiruishane ye nende mne gwakwe kemike ne chiruishane ndo chotomereni nana mabati yani mara moja twagaje tiko storagaje no nara no koruaga yetuki enda kuretuki enda Arogo se no bioki. So, genya saba sini momente fali moichuramo no buya egero bogi mabwaito bioke na byonse binyare kwa biko obi. So the family I'm praying for you that nyasaye ta ko batiga nyasaye ligabwa to buye bwaye anything happening to your life no na mamo minu mna rurororo ne family eno nyasaye bwa tenjere he opens another way inchira nara buate atigeta yarama so kirige tugeko be story iye kera pramo karukuli elia kostengo ngaya kamwana nero mwaire he has given him only son but again he wants him to sacrifice the very son. It's only that Diego take boldness ese mungwano oyo asoka tenga onye no mbonde no sabiri wikamwe omwa nekera ko mwa mate yaye man wono tiga tindege tibono ngo mwana oyo wono ndege to ngwansere ngondire maigaga so nyasa na bwatenje onye irire mam yes another way he will open that door again he will assist you so kababa ntaba ya to basiku ko moyo uruiri bwachire senga bono mucha ndegete wato ngakabon to kujakoba this is a good mongina nalo so I was reading it out ngire wasoma mongino yom atenga bono mongina you have on lio bwateri tukeli mo komenya abwate a chronic yani cancer ya chire to the last stage ta kunya tenga baba injire ndete iyo onye kwa bwate injire gete yo kura ikonye bono gisama tuka ngakiro jenga kwari oja okara ndagire ngiyiga uratara biyiga bindo birebije so mongino agake sawa iyo ntongo kora kurangirie family yani because mbwa tali tukeli nangiri family yani bali twagosanire mbabiri none man ali ese kwakiri nombo musaba mabera nonye mbiri byose mbiriye ko nyanda manyede yose made murabitebera kini gake so nakabarangiri bonse agasaba mabera agatara within one day agatara chinze ibere tara chinze ibere kara iranete agajeja kara yete senga wono chichire egera akwire amwaye akwiroro. Fortunately enough, mongino lita kweti. Wana karana ki na yabuli tukeli mungu kusikia. Akairo ni nyagitali ya jiwa jagu. Surprisingly, muna gete sinya gitali agate cancer teyo. Cancer teyo. Ngiyo kole ngikia buliti somo. Na bera abe not treating cancer ya lengo, into kia lengo ne stress in life. Tanya ko take time. Yo kumera namo na bamo basange, baragoka, baraseka. Ndarata. Take time baba. Yonye wichandite yani wichandite abana tenga bona abana bana kibaho cyakoba bono ngakimu wite chikondo guchia ayonye negasi yani ugo save
abana abamanya kwa bekero babeire bana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kwa basomiri bonse bikwa bakori university nonye no yomo tayogo konye nonye no yomo bamanya gwaka bonse pi baka marumi babaragira tiga kwijana mono kararagira kubwate kandu gakega dakara kintu kike ragira kwanza chingondi cyo gasirite mono osibete no ngano nende akabono ko jakora omuntu asa no ni sano no bwate no ne chiri buikomi oirisirete omuntu akusa no ni sano baba yan iga kakiga iga yan timbwa tipinanya kora no agi baba horroba nyasa nabwate njira agakora ibintu byaye horroba kora yaramanya bwata namo nabamino erwe amo no mokyo tigane ibintu biri byamagega tigane ibintu biri byumusunde ene ibintu biri bitore nima nyasa abaseni abachuri amo no bya mokuna bange naende mokore muno mungino ya munye koroje takole tikolengana na muno kugania kwa ukwali okole muno umwetani toiguru no gosoma masomonzi okobokiwa nkoro lakini yese barabya asa bakolera amaya tumsifu Yesu Kristo.